אוי רחם, אוי רחם רחם בחסדך. טארארארארירא, על עמך צורנו. אוי, לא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 מאן, על ציון, על ציון משכן כבודך. אוי, לאלאלאלאלאלאלאלא. לאלאלאלאלאלאלא. וילבש תפארתנו. אוי רחם, רחם רחם בחסדך. טארארארירארא. עמך צורנו. אוי לה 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 איי ליי לה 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 על ציון על ציון משכן כבודך איי לה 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 מיי לה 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 זביר בית תפארתנו. אוי, בן דוד עבדך יבוא ויגאלנו יבוא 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 ויגאלנו אוי לה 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 אוי יבוא יבוא ויגאלנו יבוא יבוא ויגאלנו יבוא יבוא ויגאלנו אוי בן דוד עבדך יבוא ויגאלנו יבוא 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 ויגאלנו איי לה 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 אוי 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 ויגאלנו יבוא יבוא ויגאלנו אוי רוח אפנו מושיע ובך השם bam ba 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 bam ba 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 bam ba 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 bam ba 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 bam ba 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 bam ba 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 bam ba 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 bam ba ba bam ba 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 bam ba ba bam ra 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 Re ra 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 ma ra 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 Oy bune. המקדש. אוי ציון תבוא במעלה ושם נשיר שיר חדש ובננו ובננו נעלה ורחמן הנקדש יתברך ויתעלה על כוס יין מלא לה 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 כברכת השם לה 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 יבנה המקדש יבנה המקדש עיר ציון תמלא ושם נשיר שיר חדש ובננו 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 נעלה לה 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 ורחמן המקדש ורחמן המקדש יתברך ויתעלה על כוס יין מלא אוי כברכת אוי אוי כברכת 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 השם אוי והנחילני השם אלוקינו באהבה וברצון שבת קדשך והנחילני השם אלוקינו באהבה וברצון שבת קדשך אוי והנחילני השם אלוקינו באהבה וברצון שבת קדשך והנחילני השם אלוקינו באהבה וברצון שבת קדשך אוי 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 והנחילני השם אלוקינו באהבה וברצון שבת קדשך אוי אוי והנחילני השם אלוקינו באהבה וברצון שבת קדשך אוי והנחילני השם אלוקינו באהבה וברצון שבת קדשך אוי וינוחו בה כל ישראל וינוחו בה בה כל ישראל אוי כל ישראל מקדשי שמך אוי וינוחו בה בה כל ישראל וינוחו בה בה כל ישראל אוי כל ישראל מקדשי שמך אוי וינוחו בה בה כל ישראל אוי כל ישראל. יקדשו שמך אוי וינוחו בו כל ישראל כל ישראל מקדשי שמך וינוחו בו כל ישראל. ישראל מקדשי שמך אוי קל אדון על כל המעשים אוי אוי ברוך ומבורך אוי בפי כל עם שמע איי אוי גדלו וטיבו איי מלא עולם איי אוי דעת ותבונה איי סובבים אותו איי איי ליי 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 אוי שבח שבח אוי נותנים לו איי אוי כל צבא אוי כל צבא מרום אוי תפארת וגדולה איי שרפים וחיות איי ועוף עמי איי על הקודש איי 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 אוי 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 שבת דיריריריי ריי ריי ריי. שבת דיריריריי ריי ריי ריי. ברוך אתה ה' אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. ליי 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 לה לה ליי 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 דרי ליי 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 יוי סבייני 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 מטבעך אוי סבייני מטבעך ושמח נפשני בישועתך סבייני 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 מטבעך ושמח נפשני בישועתך וטהר לבני טהר לבני וטהר לבני וטהר לבני טאטע פאטער לעבדך באמת והאכילני השם אלקינו באהבה וברצון באהבה וברצון שבת קדשך שבת קדשך אהההה. אוי שבת קדשך שבת קדשך אוי אוי וטהר לבני טאטע פאטער טהר לבני לעבדך באמת וטהר לבני טהר לבני לעבדך באמת אוי ישמח ישמח משה במתנת במתנת חלקו כי יהיה עבד נאמן כי עבד נאמן קראת לו אוי ישמח ישמח משה במתנת במתנת חלקו כי יהיה עבד נאמן כי עבד נאמן קראת לו אוי אוי די שבת האט דער בורא געגעבן נאר פאר אונז אידעלעך אליין, אזוי שטייט אין די תורה געשריבן, אז שבת דארף מען פרייליך זיין, עסן די שענסטע און די בעסטע, לויט ווי איינער פארמאגט. קליידער אנצוטון די שענסטע, ווייל אזוי האט אונז די תורה אנגעזאגט. עטס שעמטס ענק? עטס שעמטס ענק אז מ'זינגט אידישע קינדערישע ניגונים? ווילאנג מ'זינגט לשון קודש קיינער האט נישט קיין אהנונג וואס מ'רעדט, נאר די ספרדישע אידן די מעגן זיך מחיה זיין. אוי ישמח ישמח משה במתנת במתנת חלקו כי יהיה עבד נאמן כי עבד נאמן קראת לו אוי דאס אידעלע איז נעבעך אין גלות ליידן ליידט ער צרות אן א שיעור שבת פארגעסט ער פון אלעס. ער לעבט זיך ווי א גביר, און שבת געפינט ער א נחמה, זיין אויסגעמאטערטע נשמה, אוי נפש נפש כי ננחה, בא שבת בא מנוחה, ישמח ישמח משה. כי יהיה עבד נאמן, כי עבד נאמן קראת לו. די וואכעדיגע סדרה האמיר פרשת וישלח, מיר חזר'ן וואס אונז האבן געהערט אלע יארן פון מוהרא"ש. די תורה הקדושה זאגט אונז מעשה אבות סימן לבנים. די אלע סדרות וואס מען לערנט, בראשית, נח, לך לך, וירא חיי שרה, תולדות, ויצא, וישלח, וישב, מקץ, ביז מען קומט צו משפטים, ביז מען הייבט אן צו קומען צו דיני תורה, דאס איז אלץ מעשה אבות, סימן לבנים, מען זעט ווי די הייליגע אבות האבן זיך געפירט, און דאס דאס ווייזט אונז אין גלות וויאזוי אונז זאלן זיך פירן, וויאזוי ווייסט מען וויאזוי זיך צו פירן? וויאזוי ווייסט א איד ווי זיך צו פירן? קוקט אין די תורה. איך קוק וואס מיין טאטע האט געטון, וואס מיין זיידע האט געטון, וואס מיין עלטער זיידע האט געטון, וואס אברהם האט געטון, וואס יצחק האט געטון, וואס יעקב האט געטון. איז די וואך האמיר די פרשה יעקב אבינו, ס'לויפט אים נאך, דער עשו לויפט אים נאך און ער וויל אים נאר הרג'נען. זאגט רש"י, יעקב האט זיך יעקב האט זיך געגרייט מיט דריי זאכן. קודם האט ער געשיקט מתנות, דורון, נאכדעם איז ער געגאנגען תפילה, בעטן דעם אייבערשטן, בעטן דעם אייבערשטן, הצילני נא מיד אחי מיד עשו כי ירא אנכי אותו פן הבא והרגני. און נאכדעם האט ער זיך אנגעגרייט למלחמה. וואס האט ער אנגעגרייט למלחמה? זעט מען אין די תורה וויאזוי ער האט זיך צוגעגרייט. וואס האט ער געטון? ויחץ את העם אשר איתו, ער האט צוטיילט זיינע קינדער לשני מחנות. ויאמר יעקב האט געזאגט אויב עשו וועט קומען יבוא עשו אל המחנה האחת והכהו אויב עשו וועט קומען ער וועט שלאגן איין חלק פון מיין משפחה והיה המחנה הנשאר לפליטה האבן מיר געהאט געהערט אלע יארן פון מוהרא"ש ווי מוהרא"ש פלעגט רעדן פון דעם וואס ר' נתן רעדט אין ליקוטי הלכות דאס איז א לימוד פאר אונז עשו דאס איז די סטרא אחרא דאס איז די שטן דאס איז די סמך מם די מקטרג די מלאך המוות, דער וואס וויל אונז הרג'נען, הרג'נען בגשמיות, הרג'נען ברוחניות, ער וויל אונז הרג'נען, שלאגן, ער שלאגט יעדן איינעם אויף א אנדערע פלאץ, יעדן איינעם האט ער, ווארפט ער אראפ, און איך בין, איך בין יעקב, דארף מיך אויפפירן ווי יעקב, דארף איך מיך אויך אנגרייטן אזוי ווי יעקב האט זיך אנגעגרייט, איין זאך דארף איך זען, והיה המחנה הנשאר לפליטה, והיה המחנה הנשאר לפליטה, מען האט דיך געשלאגן, מען האט דיך צוגענומען עפעס, גיב נישט איבער די גאנצע זאך יעצט פאר עשו. וואס קען איך, וואס קען איך יא ראטעווען? וואס קען איך יא ראטעווען? כ'האב נישט געדאווענט קיין שחרית, עשו האט מיך געשלאגן צופרי, זאל איך אים געבן יעצט מנחה, זאל איך אים געבן מעריב? ניין, והיה המחנה הנשאר לפליטה, גיי דאווענען מנחה. כ'האב נישט געדאווענט קיין מנחה, גיי דאווענען מעריב. כ'האב נישט געדאווענט שוין פאר א יאר צייט. גיי איך יעצט דאווענען? איך לייג נישט קיין תפילין, איך גיי יעצט לייגן תפילין. איך געב מיך נישט איבער פאר עשו אינגאנצן, עשו האט מיך געשלאגן, ער האט מיך געשלאגן מיינע יונגע יארן, איך גיי אים נישט געבן מיינע עלטערע יארן, איך גיי אויף די עלטער אנהייבן זיין א ערליכע איד, איך גיי פון היינט אנהייבן דינען דעם אייבערשטן, איך גיי פון יעצט אן, איך קוק נישט וואס איז געווען, און דאס איז סיי בגשמיות און סיי ברוחניות. איך האב נישט מצליח געווען, מען האט מיר צוגענומען, איך האב איך האב פרובירט צו איך האב פרובירט צו מאכן פרנסה, אדער פרובירט צו זיין א געלונגענער מענטש, מען האט מיך צוקלאפט, נו, וואס יעצט? יעצט וועסט זיך לאזן צוקלאפן? יעצט זיך לאזן נישט אראפלאזן? וואס איז מיט דיר? וואס איז מיט דיר? דער רבי האט אונז געלערנט, מען פאלט אראפ, הייבט מען זיך אויף, מען פאלט אראפ, הייבט מען זיך אויף. און וויפיל איז די שיעור אראפצופאלן? און וויפיל איז די שיעור זיך אויפצוהייבן? ווילאנג איך גיי פאלן, גיי איך מיך אויפהייבן. אבער ס'איז נישט קיין תכלית, איך ווייס נישט קיין, איך ווייס נישט קיין עסק דאס, אבער בלייבן ליגן אויף דער ערד, בלייבן ליגן אויף דער ערד, ס'איז דאך זיכער נישט קיין עסק. די פראבלעם איז די מענטש אליינס איז די גרעסטע פראבלעם, נישט די מענטשן ארום, מענטשן ארום האבן דיך, מען האט דיר געזאגט ביסט גארנישט, נו, לאמיר זאגן נעבעך קינדער, טאטעס קלאפן זיי, וואו, מאמעס קלאפן זיי, נישט נישט יעדע טאטע מאמע זענען א בעל מחנך, נו וואס קענסטו טון, ווען מען לאזט ווען האבן קינדער נאר פאר בעל מחנך, נישט, יעדער דארף דאך האבן קינדער, יעדער דארף האבן, יעדער האט די מצוה פון פריה ורביה, ער איז צוקלאפט. ער נעמט די קינדער, ער צוקלאפט זיי, זי איז צוקלאפט, מען האט אויף איר געשריגן, איך ווייס, די מאמע, מען האט איר מחנך געווען, מען דארף שרייען, שרייט, קוויטשעט, ביסט גארנישט, ביסט גארנישט, ביסט גארנישט, ביסט גארנישט, עס פלאקערן אין גיהנום, עס פלאקערן אין גיהנום, שווארצע מלאכים, שווארצע מלאכים, מכות, מכות, צרות, צרות. די קינד וואקסט אויף מיט דעם, מען הערט עס טאג איין טאג אויס, שוין, ס'לויפט. אבער יעצט די פראבלעם ביסטו אליינס, דו שלאגסט דיך יעצט. דו קלאפסט דיך יעצט, מען האט דיך צוקלאפט, עשו האט דיך צוקלאפט, וואס ווילסטו יעצט טון? די גאנצע לעבן וועסטו איבערגעבן? הייב דיך אויף, הייב אן דאס לעבן פון דאס ניי. דער רבי זאגט ביי די וועלט, ס'דא זייער אסאך מאמרים פון רבי'ן ביי די וועלט, איך זאג אנדערש פון די וועלט, זייער אסאך, אן א שיעור. די וועלט זאגט, איך זאג אנדערש פון די וועלט, איך זאג אנדערש פון די וועלט, איך זאג אנדערש פון די וועלט, מען זאגט דאך אויף ברסלב, ברסלב זענען אנדערש, אבער ברסלב זענען אנדערע, ברסלב איז אנדערש פון די וועלט, דער רבי זאגט אזוי, די גאנצע צייט, איך זאג אנדערש פון די וועלט, איך זאג אנדערש פון די וועלט, איך זאג אנדערש פון די וועלט. ביי די וועלט איז שכחה א חסרון, מענטש זאגט איך פארגעס, איך פארשטיי, איך ווייס, איך פארגעס, איך פארגעס, איך פארגעס, איך פארגעס, דער רבי זאגט איך זע נאר אין שכחה א מעלה, בעיני זאגט דער רבי אין מיינע אויגן, שכחה איז א מעלה. וואלט נישט געווען שכחה וואלט א מענטש גארנישט געקענט טון אין לעבן. ווי קען ער אנהייבן ווי קען ער אנהייבן דאווענען? הייבט אים אן צו קומען אלע זיינע אלע זיינע יונגע יארן, חטאת נעורים, קומט אים ארויף, וואס קען ער טון? אזוי צובראכן. אדער אפילו בגשמיות, ווי קען ער ווי קען ער אפילו גיין פרובירן נאך א דזשאב נעמען? ווייסט וואס דזשאבס האט שוין געהאט. אבער אזוי א מענטש פארגעסט, מענטש הייבט אן פון דאס ניי, איך הייב אן פון דאס ניי. און רבי נתן זאגט אז דער רבי. דער רבי ביי אים איז געווען די זאך זייער שטארק, אצלו היה הדרך, איינמאל ס'איז איינמאל ס'איז געווען א זאך, נגמר ונפסק לחלוטין, געענדיגט ס'איז פארמאכט, איך גיי נישט יעצט איבערטראכטן, איך האב גוט געטון, איך האב נישט גוט געטון, וואס איז געווען, וואס איז דא צו טראכטן, וואס איז דא צו טראכטן, און דו ווייסט וואס איז געווען, און דו ווייסט וואס איז געווען, און דו ווייסט וואס איך האב געטון, און דו ווייסט וואס איך האב געטון, יעדע מאל עס קומען מענטשן און זענען זיך מחיה מיט די דרשות, מחיה מיט די מיט די ספרים פון מוהרא"ש, קומט ארויף ער וויל נאר פארציילן, איך וויל עס וויסן פונקטליך ממות מיום היוולדי וואס אויף מיר איז אריבער. הו קעירס? ווארף עס אריין אין ים אריין, יעצט, פון יעצט און ווייטער דערצייל מיר וואס דו טוסט. כ'האב אנגעפאנגען לערנען משניות, כ'האב אנגעפאנגען, ניין איך וויל, איך וויל נישט יעדער זאל מיך קענען פון אינסייד אוט, וואס הו קעירס? הו קעירס? ווי זאגט מען עס נו? וועם גייט עס אן? נישט חס ושלום אז עס איז, גייט דיך נישט אן אז כ'האב געליטן? וואס קען איך טון? איך וויל זאלסט וויסן. וויסן וואס? מען וויל זאלסט וויסן וואס איז געווען, וואס איז געווען? וואס איז געווען? ווארף עס אריין אין וואסער אריין. יעצט, הייב אן דיין לעבן, ביסט יעצט געבוירן, תחיית המתים, תחיית המתים, הייבט זיך יעצט אן, א נייע לעבן, געטראפן די רבי, און איך הייב יעצט אן צו לעבן, איך געדענק אלס בחור אין ישיבה ווי איך האב געלערנט, האב איך געלערנט אין איינע פון די ישיבות, ברוך השם מ'האט מיך געווארפן אזוי פון, ברוך השם פון איבעראל, נישט חס ושלום פאר שלעכטע זאכן. נישט חס ושלום, ברוך השם, ס'איז נישט, דאס איז א נס, דער אייבערשטער האט מיך אפגעהיטן, א נס אז איך בין געבוירן געווארן תש תשמ"א, נו, דעמאלטס דורכגעגאנגען מיינע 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 בחור'ישע יארן, די ערגסטע זאך וואס קען טון אין ישיבה איז געווען א קאלקולעיטער, די פעסטע בחורים האבן געהאט קאלקולעיטערס, ווייסט וואס ס'מיינט א קאלקולעיטער? איינע פון די זאכן וואס א טעלעפאן האט, איינע פון די הארעלעך איז אויכעט קאלקולעיטער. מען האט א קאלקעלעיטער מען געקענט ארויס אינמיטן טאג, ווייסט וואס מען האט געדארפט, מען קויפט א קאלקעלעיטער, מען קען שפילן געדענקסט? מען קויפט א קאלקעלעיטער איז נאכנישט געווען א ארגענייזער, נישט געקענט אריינלייגן א נאמען מיט א טעלעפאן נומבער, כ'האב נישט געהאט קיין טעלעפאן וואס מיינט נישט קיין סעלפאונס, איז אבער איך מיין געווען אזוי גוט ווילד, איינע פון די ישיבות איז געווען אין ישיבה האט געהאלפן איינער א געלערנט אין אפסטעיט אויבן אין פארקסוויל. א יאר, און דארט איז געווען איינער אין ישיבה א גר צדק, א גר צדק האט ער געארבעט דארט, געהייסן אברהם שטערן, א אונגערישער א אונגערישער גר. געקומען ברענגען עסן פאר די בחורים, ס'איז דאך געווען אזוי ארויסגעווארפן ווייט אין מדבר, היינט היינט איז דאך שוין דא געשעפטן א גאנץ יאר דארט, ער פלעגט העלפן די בחורים, פלעגט מען אים פרעגן ווי אלט ביסטו אברהם? געווען א עלטערע מענטש, זאגט ער איך האב צוויי בירטדעיס. נישט נאכמאכן, ער רעדט אונגעריש, אזוי ווי א אונגערישע איד רעדט, ווי די אלע בדחנים מאכן נאך אונגעריש. איך האב צוויי געבורט-טאגן, איינס בין איך אלט, כ'ווייס 76, כ'ווייס ווי אלט איז געווען, איינס בין איך פינף, 43, בין איך יונג, 33 יאר. וואס הייסט? וואס הייסט, ווילסט וויסן ווי אלט איך בין ווען מיין גוי'אישע מאמע האט מיך געבוירן און איך בין אראפגעקומען דא, איך בין געווען א גוי'אישע שרץ? וואס איז וואס א חילוק? איך בין געווארן א איד, כ'האב זיך גע'מל'ט, כ'האב זיך גע'טובל'ט אין מקווה, לשם, לשם, פאר'ן אייבערשטן צו ווערן א איד, דאס האב איך דאך צוויי געבורטס-טאגן, דאס איז אויף מיין לייסענס און אויף מיין פאספארט און אויף מיין שטאטישע, מיינע שטאטישע זאכן האב איך איין געבורט-טאג, און דא האב איך א נייע געבורטס-טאג. א מענטש ער ווערט מקורב צום רעבן, ער וויל אנהייבן, ער וויל אנהייבן זיין א ערליכע איד, ער וויל אנהייבן דינען דעם אייבערשטן, וואס ווילסטו? דו ווייסט, איך וויל זאלסט וויסן פונקטליך וואס, וואס, דו ווייסט דעמאלטס האב איך געטון די עבירה און די, וואס ווילסטו? קודם כל פארצייל נישט פאר קיין עבירות פאר קיינעם, פאר קיינעם! און אויב דו קענסט דיך נישט איינהאלטן, דו מוזט עס פאר איינעם פארציילן, נישט פאר דיין ווייב, נישט פאר דיין, איך בעט דיך אינגעלייט, חתנים, בחורים, ווער ס'הערט עס וועט אנפאנג, איינמאל מ'איז שוין עלטער איז שוין אלעס פארציילט. מיין דו האסט נאך וואס פארציילן? האסט שוין נישט וואס, שוין אלעס פארציילט, שוין אלעס אפגעזאגט, שוין אלעס אויסגעבראכט. יעצט האב שוין אלעס פארציילט, וואס קען מען טון? זעמיר אנגעקומען, זעמיר אנגעקומען צו מוהרא"ש שפעט, אבער רעדט א יונגע מענטש, דו האסט נאך, דו טראגסט סודות. עס ליגט אין דיר, איך ווייס וואס א סוד, דו האסט געטון דאס, קיצור. פאר דיין ווייב דערצייל נישט, לאז אפ, ווייל זי. וועט דיר נישט מוחל זיין, זי וועט דיך אראפקוקן נאכדעם, וואס וועט ער זאגן? אה, האסט מיר אליינס פארציילט, האסט מיר אליינס פארציילט אז דו ביסט, אז דו ביסט נישט געזונט, האסט מיר אליינס פארציילט אז דו האסט צודרייטע תאוות, האסט מיר אליינס פארציילט אז דו ביסט נישט מסודר, האסט מיר אליינס פארציילט אז, אז ווען דו ווערסט גערעגט, שוין, דו קענסט זיך נישט איינהאלטן, וואס קענסטו טון? דו וועסט וועלן זיין א טאטע ביים שבת טיש. און זי קוקט דיך אן וואס איז. אזוי איז עס נאך בפרט ווען ס'הייבט זיך אן די סמך מם קומט און ער וויל דיך נאר א שטוב זאל זיך נאכאמאל קריגן און קריגן און קריגן און יעדע מאמענט יעדע מענטש קלוגע מענטשן נישט נארישע מענטשן קלוגע מענטשן ער פאלט אריין אין א פאסטקע יעדע וואך קלוגע מענטשן זיי ווייסן שוין זיך צו וואטשן זיי ווייסן שוין אכטונג צו געבן זיי ווייסן שוין אז פרייטאג איז א איז א טאג וואס מען דארף זייער אכטונג געבן ווייל איך גיי פארלירן נאכדעם א גאנצע וויקענד אויב פרייטאג געב איך א באמפ אריין עפעס א שלעכטע ווארט, מיין שבת מיין זונטאג ס'איז. קען מען זיין א ערליכע איד אז די ווייב איז נישט פרייליך? כ'פרעג דיך. קען נישט זיין ערליך, מ'קען זיין א ערליכע איד אז די ווייב בלאזט, קען נישט, נו, א ערליכע איד קען מען זיין אז די ווייב איז פרייליך, די ווייב שמייכלט, דעמאלטס איז זייער גרינג צו זיין א ערליכע איד, זייער גרינג. אבער אז די ווייב בלאזט און זי רעדט נישט. שווער צו זיין א ערליכע איד. נו וואס נו וואס האט דיך עס אויסגעפעלט? נו וואס האט דיך עס אויסגעפעלט? וואס זאל איך טון? איך וואטש א גאנצע וואך און ס'קומט פרייטאג, וואס האסטו נישט געמאכט דאס? וואס האסטו נישט געטון דאס? כ'האב דיך געבעטן אז זאלסט אכטונג געבן די לייכטער, זאלסט געבעטן די לעכט, כ'האב דיך געבעטן די טישטוך זאל זיין אזא טישטוך, כ'האב דיך געבעטן די גלעזל. וואס דאס דאס זאגסטו פאר א ווייב? דו קריגסט זיך מיט א ווייב, ביסט משוגע. זייער אכטונג געבן, זייער אכטונג געבן, איך פאר אריין מענין לענין, אבער יעדע ענין איז וויכטיג, און יעדע זאך איז זייער זייער חשוב, זייער אכטונג געבן, אז מ'זאל זיך נישט פאראנקערן, אבער די סמך מם זיצט דאך ביי יעדע ביי יעדע שטוב, מוהרא"ש ברענגט אין אשר בנחל, די הייליגע חידא זאגט, ערב שבת קומט די סמך מם ביי יעדע שטוב און ער זוכט צו מאכן א פירוד לבבות. ער ציטערט פאר שבת, סמך מם ציטערט שבת, מאן און ווייב האבן זיך ליב, ציטערט פאר דעם, ציטערט א פרייליכע שטוב שבת, מען שעכט אים אלע סימנים, א פרייליכע שטוב, מאן און ווייב, מען זיצט א געדעקטע טיש, מען צינדט לעכט און מען קומט אהיים, מען מאכט קידוש, מען זינגט אביסעלע זמירות, מען קען אלעס, מען קען אלעס מאכן, מען קען עסן און מען קען טרינקען און עס איז דא צייט פאר אלעס, אבער אביסל שלום עליכם. מיט די תפילה רבון העולמים. יעדער איינער פירט זיך לויט זיינע מנהגים, ס'דא וואס פירן זיך מען זינגט אתקינא סהדותא פאר קידוש, און ס'דא וואס פירן זיך צו זינגען אתקינא סהדותא נאך קידוש, מען דארף נישט מאכן פון דעם עיקר און טפל, מען דארף נישט מאכן פון דעם. הא? וואס זאגסטו? מען דארף נישט מאכן פון דעם קיין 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 עסק. ווילסט זינגען נאך נאך די נאך די קידוש קענסטו זינגען נאך קידוש, ווילסט זינגען פאר קידוש, זינג פאר קידוש, דאס מיינט נישט כ'האב משנה געווען, כ'האב משנה געווען, כ'האב משנה געווען פון די מסורה. משנה געווען פון די מסורה. אז די אייבערשטער זאל אפהיטן זאלסט אראפנעמען דיין בארד און פאות, דאס הייסט משנה געווען. דאס הייסט משנה געווען. אז די אייבערשטער זאל אפהיטן, איך ווייס, זאלסט לאזן דיין ווייב זאל זיך גיין מיט מיט אייגענע האר, דאס הייסט משנה געווען פון די מסורה. כ'האב משנה געווען ווייל מיין טאטע פירט זיך צו צינדן לעכט, יעצט קומט חנוכה, מיין טאטע פירט זיך צו צינדן לעכט נאך פאר ביים זמן, נאך מעריב שפעטער, מעג איך משנה זיין? פרעגט די שאלה ברסלב מוהרא"ש צו ער מעג משנה זיין, ס'דא די, ס'דא וואס צינדן קודם לעכט, יא ממש מ'זאל כאפן די זמן, אדער דו קענסט צינדן, דו קענסט קודם דאווענען, קענסט נאכדעם צינדן, דאס הייסט נישט משנה געווען, משנה געווען הייסט ווען דו שערסט אפ דיין בארד, דאס הייסט משנה געווען פון די מסורה, אדער דו לאזט וואקסן די האר, דאס הייסט משנה געווען פון די מסורה. און די זעלבע זאך ביי די ספרדישע אידן, ס'איז דא וואס פרעגן, ס'איז דא עפעס א איינגערעדטע זאך אז עפעס א עפעס א ענדערש גיין מיט אייגענע האר ווי איידער גיין מיט א שייטל, האסט געהערט די תורה? אמאל געהערט די תורה לאקשן? ענדערש גיין, נישט געהערט? עדווערטייזט יעדע וואך, צוויי זאכן איז עדווערטייזט, דריי, לשון הרע, וואקסין, יעדע, מען ברענגט זיך, ברוך השם ביי מיר אינדערהיים, איך ברענג נישט אריין קיין צייטונגען, אבער עלה המוות בחלוני, ס'קומט אריין פון די פענסטער, איך ווייס נישט וואס צו זאגן, ווייל דו ברענגסט א ארדער, שיקסט א קינד מאכן א ארדער, געט ער א שמייס אריין א א א, כ'ווייס עפעס א, כ'ווייס נישט ווי ס'הייסט, עמטליך הייסט עס נאר עדווערטייזמענטס, נו וויאזוי הייסט עס? הא? ניין, כ'וויל נישט זאגן קיין נאמען, כ'וויל נישט, דאס וועסטו זאגן באלד אז איך האסט געהאקט אויף דעם, האסט געהאקט. אדווערטייזמענט, מענטשן אדווערטייזן זיך, נישט קיין אזויווי א צייטונג אדער א מעגעזין. נישט נישט צו ליינען און באשרייבונגען. כ'ווייס נישט וואס ס'הייסט, נו. יעדע וואך נאכאמאל. אויב דו גייסט נעמען די וואקסין, גייט די, גייט שטארבן. גייט שטארבן. און די אלע מענטשן ווילן נאר מ'זאל שטארבן. און איי, דער רבי האט דאך געזאגט, איי, דער רבי האט דאך געזאגט אז אפילו אינמיטן ווינטער, דו וואוינסט אין אוקריינע, עס איז ביטער ביטער קאלט, ביטער ביטער קאלט, פארפרוירן, הערסט ס'גייט אראפ אין אוקריינע גייט אראפ אונטער זירא, בלאו זירא, צוואנציג, דרייסיג, בלאו זירא, זאגט דער רבי מ'דארף נעמען די קינדער און טראגן צום דאקטער און געבן וואקסינען. ניין, דאס איז געווען אנדערע וואקסינען, וואס מיינט ס'געווען די פארגעשריטענע רוסישע אוקריינישע פון פון 200 יאר צוריק, די וואקסין דאס איז דאך געווען, דאס איז געווען זייער וויכטיג צו געבן, דאס האט דער רבי געזאגט, אבער היינטיגע וואקסינען איז דאך געהעריגע סם המוות, נאכאמאל נאכאמאל, איי דער רבי האט דאך געזאגט אז מ'זאל נעמען א קינד און געבן וואקסינען, אפילו אינמיטן ווינטער זאל מען נישט קוקן אויף גארנישט, מ'זאל זיך ארויסלאזן מיט א פערד און וואגן, האסט אפילו נישט קיין קאר, אפילו מיט א קאר ווינטער איז שווער צו פארן, וויפיל קען דאס טון ווארעמען? פאר גיי געב וואקסינען סכנת נפשות, ניין דאס איז געווען דאס איז געווען די אמאליגע וואקסינען, די אמאליגע וואקסינען איז געווען זייער פארגעשריטן, ווייל די רוסישע פראפעסארן פון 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 300 יאר צוריק זענען געווען אזעלכע פראפעסארן אז זיי האבן געוואוסט פונקטליך וואסערע וואקסין, און דער רבי זאגט געב די וואקסינען, היינטיגע וואקסינען איז סם המוות, היינטיגע וואקסינען, האסט געהערט? האסט געהערט? האסט געהערט? האסט געהערט? האסט געהערט? שוין, כ'האב אויך נישט געהערט. אבער ער געהערט פון איינעם וואס האט געהערט פון איינעם וואס האט געהערט פון איינעם וואס האט געהערט פון איינעם. איי! כ'פרעג דיך, וויפיל איר קענט מענטשן וואס זענען אוועק פון קאוויד? איך פרעג אייך. אדער דו האסט געהערט, אדער דו ווייסט אליינס מענטשן. ווייסט אליינס מענטשן, אדער דארפסט צוקומען צו עדות. דו ווייסט אליינס? מיינסט אפשטעלן יעדע מענטש אויפן גאס וועט ער דיר זאגן? וואס הייסט? איך דארף נישט קיין טשאדעלע באדעלע מעשה. איינס צוויי דריי פיר פינף זעקס זיבן אכט ניין צען. אייבערשטער אפהיטן. און וואקסין, איינער האט מיר געזאגט אז איינער האט אים געזאגט אז איינער האט אים געזאגט אז איינער האט אים געזאגט אז פאר 200 יאר צוריק איז געווען פארגעשריטענע וואקסינען און היינט איז וואקסינען. נו, עס איז דריי זאכן די טייטש. איינס. דיינע תפילות ווערן נישט נתקבל ווייל דו האסט גערעדט לשון הרע. יעדע וואך. דיינע תפילות ווערן נישט נתקבל ווייל דו האסט גערעדט לשון הרע, דארפסט שוין נישט דאווענען. א שאד צו דאווענען. און וואקסינען. און אז די רבנים האבן געזאגט אז ענדערש גיין מיט אייגענע האר מיט א טיכל ווי צו גיין מיט א שייטל. און ווער איז דיין מורה דרך? די פעיפער. די פעיפער איז דיין מורה דרך. אבער ברוך השם אז אונז האמיר אונז האמיר א מורה דרך, אונז קוק מיר אין אשר בנחל, אונז קוק מיר וואס צדיקים האבן געשריבן. ענדערש גיין מיט א שייטל ווי איידער צו גיין מיט אייגענע האר. ענדערש גיין מיט א שייטל ווי איידער גיין מיט אייגענע האר. סאטמארער רבי זכותו יגן עלינו אינדערהיים האט ער פארלאנגט פון זיינע תלמידים אז מען זאל אויסטון שייטלעך, מען זאל גיין מיט טיכלעך, שפיצל. קומען דא נאכן קריג, געענדיגט. קיין איין ווארט נישט גערעדט וועגן א טיכל. איין זאך, שער זיך אפ די האר. טו דיך אן א שייטל. שער דיך אפ די האר. נישט גערעדט. שער דיך אפ די האר. שער דיך אפ די האר. מוהרא"ש האט מיר געזאגט, כ'מיין מיר געזאגט, אבער כ'האב עס, עס איז מיר חשוב, איך האב עס אליינס געהערט אזוי ווי אין שטיבל, אזוי ווי, כ'געדענק אפאר מעשות וואס כ'האב געהאט מיט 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 משפחות, אבער נישט אזוי ווי מיר געזאגט, דיר אויך געזאגט, און דארפסט נישט שיקן מיר צו מיר געזאגט, דיר געזאגט, עטס קענטס אריינקוקן אין די ספרים. ווען מענטשן זאלן זען וואס האר איז, ווען פרויען זאלן, ווען אינגעלייט זאלן וויסן וואס האר איז, מען וואלט געלאפן ווי מען לויפט פאר די טויט, דו וואלסט געלאפן אזוי ווי דו לויפסט פאר א מערדער קומט אריין מיט א גאן וואלסטו אוועק געלאפן פון אים, אזוי וואלט א מענטש געלאפן פאר האר. קום מיר נישט פרעגן צו אויב איך זינג אתכינא סהדותא נאך די פיש צו פאר די פיש, צו איך האב משנה געווען פון די מסורה, פארשטייסט? דאס קענסטו טון וויאזוי דו ווילסט, חי השם קענסטו זינגען פאר די אייער, נאך די אייער, ס'הייסט נישט משנה געווען פון די מסורה. ס'הייסט נישט משנה געווען פון די מסורה, אבער זיך אפצושערן די בארד און צו לאזן און צו לאזן די ווייב זאגן אז נע, עס האט געהערט זאגן עס איז נאר עפעס א עפעס ארצי ארצות, ניין עפעס ארצי ארצות, איך ווייס נאך נישט ווי מ'זאגט עס נאך, ארבע ארצות, ועד ארבע, האסטו געהערט אז די גאנצע זאך פון אפשערן די האר איז נאר עפעס א עפעס א תקנה, ועד ארבע ארצות, ניין, האסט געהערט פונקטליך, ס'איז נישט עפעס א, ניין, געהערט זאגן אז ס'איז נאר עפעס א תקנה, נו, דאס הייסט משנה געווען פון די מסורה. איי, עס הייסט משנה געווען פון די מסורה, מיין מאמע גייט דאך אויך מיט די האר, מיין באבע גייט מיט די האר, נו, דאס הייסט משנה געווען פון די, האט עטס צען דורות משנה געווען פון די מסורה, האט עטס צוואנציג דורות משנה געווען פון די מסורה, דאס הייסט משנה געווען פון די מסורה. און אז דו ביסט מחליט מיט דיין ווייב אז עטס ווילטס ענק, אז עטס ווילטס ענק פירן ערליך, עטס ווילטס גיין בדרך הצדיקים און זיך אפשערן די האר, דאס איז, מ'דארף נישט פרעגן קיין קשיות פון קיינעם, דארפסט נישט אויסהערן ליצנות וואס דיין משפחה זיצט, ביי אונז איז די מסורה אז מ'גייט מיט האר. ביי אונז איז די מסורה, נישטא קיין מסורה מען גייט מיט האר. ביי אונז איז די מסורה מען שערט אפ די בארד, נישטא קיין מסורה מען שערט אפ א בארד. קענסט צוריק קומען, קענסט צוריק קומען. ביסט נאכנישט דארט? אקעי, קענסט בעטן דעם אייבערשטן. קענסט בעטן דעם אייבערשטן. איז מען אריינגעפארן דא וועגן משנה זיין די מסורה, אבער מען רעדט פון דעם, מען פארט אוועק מענין לענין, אבער יעדע זאך איז א וויכטיגע ענין, יעדע זאך איז א וויכטיגע ענין, פארקערט, אבער וויאזוי קענסטו, וויאזוי קענסטו עס טון אז א פרוי הערט עס נישט, און מען מאכט חוזק פון דעם, און מען רעדט נישט פון דעם, פון די שיינקייט פון דעם, וועסט דיך אפשערן מיין האר, אפשר שערסטו דיך אפ דיינע אויערן, ס'איז א שווערע זאך פאר א פרוי צו הערן, זייער א שווערע זאך, בפרט אז זי איז נישט אויפגעוואקסן מיט דעם. זייער א שווערע זאך צו הערן. דעם דארף מען האבן א גוטע חינוך פאר קינדער. גוטע חינוך פאר קינדער. ברוך השם, אין אונזער, אין אונזער מיידל שולע, איך ווייס נישט וואו דו וועסט וועלן שיקן דיינע קינדער, אבער זיי וויסן וואס מען רעדט ביי אונז. ביי אונז אין מיידל שולע רעדט מען צו די קינדער פון יונגווייז אן, די שיינקייט פון חתונה האבן, און אז נאך די חתונה נעמט מען אראפ די האר. אז די קינדער וואקסן אויף מיט דעם, און קינדער קומען צו מיר וויינען אז וואס זאלן זיי טון אז זיי גייען א כלה ווערן און זיי ציטערן אז זיי גייען עס נישט קענען טון ווייל די מאמע וועט נישט לאזן, פארקערט ווי דו, דו ווייסט נישט וואס צו טון, דיין מאמע, דיין ווייב שערט אבער דיינע קינדער ווילן שוין נישט שערן ווייל מען רעדט נישט פון דעם, מען איז נישט מחנך אויף דעם, מען איז נישט מחזק אויף דעם, קען נישט קומען צו א כלה נאך די חתונה, מאמע קומט קלאפן אויפן טיר נאך די חתונה. מענטשן ווערן ווערן טראמעטייזד פון דעם, די שער מאשין טראג עס ארויס פון דא, איך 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 האב נייטמעירס פון דעם, איך איך ס'איז מיר שווער, מען דארף מחנך זיין אויף דעם, רעדן פון דעם, די שיינקייט פון דעם, אז מען זאל ווארטן אויף דעם, נישט מען זאל זאגן יוי, מען דארף נאך געבן א מתנה, מען דארף געבן א מען דארף געבן א מתנה פאר די ווייב, א מתנה? די ווייב זאגט איך איך געב דיך א מתנה. איך געב דיך א מתנה, איך געב א מתנה פארן אייבערשטן אז איך קען, אז איך קען טון רצון השם, מחנך זיין אויף דעם. אבער אזוי האט מוהרא"ש געזאגט, ווען מענטשן זאלן וויסן וואס האר איז, מען וואלט געלאפן ווי מען לויפט, ווי מען לויפט פאר די טויט. יעצט איז געווען די, די, פונקט פאר צוויי יאר צוריק איז געווען איינער פון די אינגעלייט דא, געווען אין א געשעפט אין ניו דזשערסי, דזשערסי סיטי, אייבערשטער זאל אפהיטן די שרעקליכע, מען פארגעסט פון די טראגעדיעס ווייל ס'קומען דאך אלץ פרישע טראגעדיעס, מען פארגעסט. און א מערדער איז אריין געקומען און געוואלט אויסשיסן א גאנצע חדר דארט, א גאנצע חדר, א ניסי ניסים, נעבעך א נעבעך א בחור האט מען אפגעשאסן דארט, און. מען זעט ווי, מען זעט א קליפ, דאס האט זיך אפגעכאפט די קעמרע, ווי ער לויפט ארויס, ער לויפט ארויס, מען שיסט נאך, אבער א מענטש לויפט, מען זעט א קינד, מען הערט שיסן, מען לויפט, מענטש לויפט פאר די טויט. מוהרא"ש זאגט ווען מענטשן זאלן זען וואס האר איז, מען וואלט געלאפן מער ווי מען לויפט פון טויט. ס'הרג'עט אפ א גאנצע שטוב, ס'הרג'עט אפ די קינדער, ס'איז א. שוין, מ'דארף רעדן פון דעם, מ'דארף אמאל רעדן פון דעם אויך. אמאל האב איך געמיינט מ'דארף רעדן צו די ווייבער שול. סאטמארער רבי זכותו יגן עלינו פלעגט זיך אויסדרייען כל נדרי, פלעגט ער זיך אויסדרייען מיט די פנים צום ווייבער שול. היינט דארף זיך אויסדרייען די פנים צום מענער שול, ווייל די פרויען זענען מסכים אויף דעם, די פרויען ווילן עס, און דער אינגערמאן זאגט ער געהערט עפעס, עפעס ארצי ארצות, ניין, עפעס ועד ארצי ארצות, כ'ווייס אפילו נישט ווי מ'זאגט עס, ועד ארבע ארצות, אבער עפעס האט ער געהערט נאר עפעס א מנהג, נאר א מנהג. ווי איז גיין אין די וועג פון די צדיקים, ווי איז, ווי וואס ליינסטו, די אויסגאבע האט דאך געזאגט אז ענדערש גיין מיט, ענדערש גיין מיט א פיסל ווי, און מיט אייגענע האר ווי מיט א שייטל, ניין? ענדערש גיין א שייטל, ווייל דארף מען זען ס'זאל זיין איידל, ס'זאל זיין צניעות'דיג, ענדערש גיין א שייטל ווי גיין אייגענע האר. ענדערש גיין א שייטל ווי צו גיין אייגענע האר. וועגן דעם ווען איך קום אהיים נעם איך עס אלץ איך ווארף עס אין גארביטש. אבער ווייסט, ס'קומט אהיים מיט די ארדער. פאק דיך אריין, הא? וואס האב איך געהאלטן מיטן רעדן אז ס'קומט שבת די סעודה, זינגען זמירות, וואס האב איך געווען זינגען זמירות? מען זינגט אביסעלע זמירות, נישט קיין חילוק וויאזוי דו זינגסט די זמירות, און וואסערע ניגון דו זינגסט די זמירות, דאס הייסט נישט משנה געווען פון די מסורה, טו מיר א טובה, מ'מאך אזוי זינגען, מ'מאך אזוי זינגען. דאס הייסט נישט משנה געווען פון די מסורה, פיין, א מענטש וויל זינגען דעם זעלבן ניגון, און א מענטש וויל מאכן די זעלבע תנועה וואס מ'האט געמאכט ביי אים אינדערהיים, פיין, מאך די זעלבע תנועה, נישט דאס איז, נישט דאס איז די נקודה. די עיקר איז מ'זינגט אביסעלע זמירות אינדערהיים, מ'דארף זייער, זייער אכטונג געבן אז שבת זאל זיין פרייליך אינדערהיים. דער סמך מם זוכט פרייטאג, בפרט יעצט מ'האט גערוקט די זייגער, ס'איז א קורצע פרייטאג, מען דארף שוין טראכטן היינט, מען דארף שוין טראכטן נעכטן, מען דארף שוין טראכטן פון פריער, וויאזוי קען איך אנגרייטן דעם שבת, און אנגרייטן די לעכט, אינגעלייט דארפן עס וויסן, חתנים, בחורים, זאלטס וויסן, שטעלט זיך אויס ענקער לעבן אזוי, אז דאס איז א זאך וואס די מאן דארף העלפן די ווייב, דו גרייט אן די לייכטער, גרייטסט אן די לייכטער, און דו ברענסט אפ די לעכט, ברענסט אפ די לעכט יעדע וואך, וואויל איז דיר, א מורא'דיגע מורא'דיגע סגולה פאר גוטע, דער רבי זאגט, א זהיר, דער רבי זאגט אין ספר המידות, א מענטש איז זהיר, אז א מענטש איז זהיר נר שבת, נר חנוכה, וועט ער האבן, וועט ער האבן ערליכע קינדער, דארף מען אנגרייטן די לעכט, און אפברענען די לעכט, און זען צו זיין אין שטוב צייטליך, בשעת מען צינדט די לעכט, ארויסהעלפן, בפרט א יונגע פרוי ווייסט נישט וויאזוי מען צינדט, געבט א ווארף אראפ די מעטש אויפן טישטוך, און ס'הייבט שוין אן צו ברענען, ווערט דערשראקן, וויסן העלפן, צוהעלפן וויאזוי מען צינדט, זיין בשעת'ן צינדן. און בעטן דעם אייבערשטן, און בעטן דעם אייבערשטן, רבונו של עולם איך וויל זיין פרייליך שבת, איך וויל מיך נישט קריגן שבת, איך וויל האבן א פרייליכע שבת, סמך מם קען דאס נישט אויסהאלטן אז ס'קומט שבת פרייליך. ער קען עס נישט אויסהאלטן, און ברוך השם מען האט לעבעדיגע קינדער, געזונטע קינדער, ברוך השם, ס'איז דאך א סימן פון א געזונטע קינד, מוהרא"ש האט פארציילט א מורא'דיגע חיזוק מעשה, ווער וויל הערן א חיזוק מעשה? א איד איז אמאל געזיצן ביים הייליגן חזון איש מיט זיין זון, און דער חזון איש פרעגט אים צו דער זון איז געזונט, האט זיך זייער דערשראקן, אפשר זעט ער אויף אים עפעס ברוח הקודש, עפעס גייט פאר, זאגט ער, ניין רבי איז ער געזונט, וואס גייט פאר? ניין איך זע א קינד זיצט אזוי רואיג צוואנציג מינוט אין א צי, אלעס פיין? זאגט אים יא איך האב אנגעווארנט, איך האב אנגעווארנט פארן זיך נישט רירן פון פלאץ, איך האב אנגעווארנט. אבער זעסטו שוין וואס הייסט א געזונט קינד? קומט און גייט און און ס'טוט זיך און ס'טוט זיך און ער לויפט און ער שפרינגט און ער האקט און ער זעצט און ער גייט און ער קומט. און מוהרא"ש זאגט אין אשר בנחל אין אוצר חינוך הילדים דארט האב איך געזען קלאר אז קינדער וואס מ'לאזט זיי גוט אויסבארדענען אין די יונגע יארן וואקסן אויף זייער זייער שארף. אונז הערן גוט? אונז הערן גוט? אונז דארף מען גוט הערן די ווארט. קינדער וואס מען לאזט גוט אויסבארדענען יונגערהייט וואקסן אויף זייער שארף. קינדער וואס מען לאזט נישט, וואס די הויז מוז זיין אזוי ווי א מוזיעם, גיי נישט, קום נישט, ריר דיך נישט. אמאל געווען שבת ביי איינעם, יארן צוריק. א גאנצע מעשה, איינער געהאלפן דא עפעס א בחור אין ישיבה, מיך גערופן פאר שבת, א גאנצע פרשה, מען האט א בחור דא איינגעשפארט אין תפיסה, ווען ער איז ארויסגעקומען, געוואלט אזוי ווי מאכן פאר די בחור אזוי ווי די ערשטע שבת וואס ער קען זיין אזוי אויף די פריי, ארויסגענומען צו א דירה אין אפסטעיט, דער ראש ישיבה זאל מיטקומען. כ'האב עס געטון אזוי ווי איך פיל אזוי ווי מיין קינד, איך זוך נישט צו גיין צו יענעם אויף שבת, איך האב נישט, ברוך השם זעמיר זייער באקוועם אינדערהיים, אבער שוין, ווייסט מען דארף אמאל, מען דארף אמאל, אמאל דארף מען ארויסגיין פון וועג פאר א צווייטן. כ'האב אמאל געהאט דא א חתן אין ישיבה, מען האט אים אפגעלאזט די שידוך. אפגעלאזט די שידוך. ס'איז דאך א מורא'דיגע פאטש, אבער ער פילט אזוי באפאטשט. געמוזט ארויסגיין מיט אים, מיט מיין ווייב. מיר געגאנגען אין די אייזקרים האוז, פריש חתונה געהאט ברוך השם 21 יאר, בין נאך קיינמאל נישט ארויס, קיינמאל נישט ארויס מיט מיין ווייב ערגעץ, איך גיי ארויס יעדע נאכט מיין ווייב אויפן פארטש, יעדע נאכט וואס איך האב, איך גיי ארויס, אבער נישט אזוי ארויס צו יענעם, איך גיי ארויס צו מיין, איך גיי ארויס יעדע נאכט מיט איר, איך גיי ארויס אסאך מאל, אסאך מאל נאך שחרית גיי איך אויך אהיים, איך גיי ארויס מיט איר אויפן פארטש, איך זיץ מיט איר, זייער געשמאק, אבער ארויסגיין, ווייסט יענער זאל זען. ווי איך עס און ווי איך קיי מיין פלייש, כ'שעם מיך, כ'שעם מיך צו עסן פארנט פון מענטשן, כ'שעם מיך, ס'איז א נאטור, כ'ווייס נישט וויאזוי, קוים אויבן אן, דארף דא עסן אמאל א שטיקל קוגל, זיצן און שניידן מיין פלייש און קייען, יענער קוקט אויף מיר, איך קוק אויף אים, ס'איז מיר נישט אזוי, אבער איך זע אז א בחור דארף, ער האלט ביים אוועקלויפן, ממש ער שפירט ווי ער קען עס נישט נעמען, געווען ביי מיר אינדערהיים, ער האט געוואוינט ביי מיר אינדערהיים, ער האט געגעסן ביי מיר אינדערהיים, זאג איך פאר מיין ווייב קום לאמיר גיין דא דא א אייזקרים, א אייזקרים האוז. זיך אוועק זעצן מענטשן קוקן, א ראש ישיבה, וואס מען האט נישט געקענט כאפן, דאס איז דאס איז א זון? דאס איז דאך וואס הייסט דאס איז, די טאטע גייט מיט שווארצע גלעזער, די מאמע גייט מיט א טיכל, די זון גייט מיט א פאלא שירט, יא געקוקט נישט געקוקט, שוין, איך דארף מיר, בין איך געווען א שבת אמאל ביי איינעם, נישט אז איך גיי, נישט אז איך פאר נישט אוועק, ברוך השם ס'איז מיר זייער, זייער געשמאק, געב דיר א ברכה זאל דיר זיין געשמאק אינדערהיים. נאר געשמאק זאלסט דארט איז געווען קאוטשעס, אויסגעלייגט א רום מיט קאוטשעס, און מיינע קינדער זענען זיך נישט צוגעוואוינט א קומען פון א ברוך השם א פיינע דירה אבער נישט אזא גרויסע דירה מיט קאוטשעס, א קינד דארף א קאוטש גאנץ שבת. א גאנץ שבת האב איך, איך, נישט אז איך האב טענות אויף זיי, אבער א גאנץ שבת, אראפ פון די קאוטש, אראפ פון די קאוטש, און דו דארפסט א קאוטש, אראפ פון די קאוטש, אראפ פון די קאוטש, אראפ פון די קאוטש, טאנץ נישט אויף די קאוטש, גיי אראפ פון די קאוטש. וויפיל קאסט א קאוטש? וויפיל קאסט א קאוטש? האסט א קאוטש אינדערהיים? וויפיל קאסט א קאוטש? וויפיל קאסט א א היי רייזער? ציסט עס ארויס פון אונטן און די קינדער שפרינגען אויף דעם. וויפיל קאסט א היי רייזער מיט א מאדראץ? וויפיל קאסט עס? וויפיל קאסט עס? וויפיל? נו 200 דאלער? 300 דאלער? נו. און אויב ווי לאנג האלט זיך עס אויב מען טאנצט נישט? און ווי שנעלער גייט עס חרוב ווערן אז מען טאנצט יא? סאו ס'וועט דיך קאסטן אין דריי יאר וועט דיך קאסטן וועסט דארפן קויפן א נייע מאדראץ מיט א נייע ספרינג. דאס איז אזוי ווי די קינד די די טראגסט דיינע קינדער צו קידס אין עקשאנס. וויפיל קאסט דיך עס? ס'דא מענטשן וואס מ'מוז מ'מוז ארויסנעמען די קינדער, מ'מוז טראגן די קינדער, מ'מוז געבן פאר די קינדער, מ'מוז, בפרט קינדער וואס קומען פון צובראכענע שטובער, מ'מאכט דא ארגענעזעישאנס, מ'נעמט ארויס די קינדער דא, מ'נעמט ארויס די קינדער דארט, קינדער וואס קומען פון צוטיילטע משפחות, מ'זוכט אלע וועגן וויאזוי מ'קען זיי פרייליך מאכן, ס'העלפט נישט. ס'העלפט נישט ווייל גארנישט קען נישט אנפילן די חסרון וואס פעלט ביי א קינד, איך דארף א טאטע מיט א מאמע וואס האבן זיך ליב, קען נישט, קידס אין עקשאנס קען דאס נישט אנפילן, אוועק פארן אויף א שבתון קען דאס נישט אנפילן, ס'קען פאר א טאג צייט אזוי ווי אוועק נעמען פון זיין פון זיין איינזאמקייט, פון זיין לאך וואס ער האט, אבער דאס דאס איז נישט, עס העלפט נישט. העלפט נישט. הבל הבלים. מען גייט זיי טראגן דא, מען גייט זיי טראגן דארט, ס'העלפט נישט. איז וואס וועט זיין אז די קינדער וועלן אביסל טאנצן אויף די, טאנצן. דאס איז דיין, דאס איז די טריפ, דאס איז אונזער חול המועד. מען טאנצט יעדע נאכט אביסל טאנצט מען אויפן בעט. איך פארפאר דא פון איין ניגון צום צווייטן, ברענג מיך צוריק. אדער אפשר איז בעסער זאל בלייבן ווי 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 מען האלט יעצט אינמיטן רעדן, אבער דאס איז מען רעדט שוין פון דעם, זייער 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 שרעקעדיג, ווייל קינדער וואס קומען פון שטובער פון צוטיילטע שטובער, נאר דער הייליגער באשעפער ווייסט וואס טוט זיך אפ אין זייער מח און זייער הארץ. ווי צובראכן זיי זענען, ווי צוקלאפט זיי זענען, ווי זיי ווי זייער לעבן איז איז געווארן אויס, די לעבן איז געווארן אויס. אונז מוז מיר אלעס טון וואס אונז קען מיר נאר אז אונזערע קינדער זאלן דאס נישט וויסן, נישט דורכגיין, אונזערע קינדער זאלן זיין געזונט. דאס קען נאר געשען אויב איך בין מוותר, איך בין מוותר, איך בין מוותר, איך וויל גארנישט, איך וויל גארנישט, איך בין מסכים וואס מיין ווייב וויל. אזוי האט אונז מוהרא"ש געלערנט. און נישט נאר דאס, א אינגערמאן זאגט מיר יעצט, זיין ווייב וויל נישט האבן מיט אים. זיין ווייב גייט נישט, זי ציילט נישט, זי גייט נישט, זי וויל נישט האבן מיט אים שוין פאר לאנגע חדשים, ווייל זי דאווענט, ווייל ער דאווענט אין היכל הקודש, פרישע מקורב. שרייבט ער מיר א בריוו, וואס טו איך? וואס טו איך? שוין אפאר חדשים, וויל נישט ציילן, וויל נישט גיין, וויל נישט גארנישט, וויל נישט האבן מיט מיר, וואס טו איך? נו, וואס וואלסטו געענטפערט? גט איר אפ און אלעס וועט זיין בסדר. געב איר א גט און אלעס איז מסודר, ניין? דאס איז דאס איז וואס דער מענטש'ס שכל טראכט? יא צו ניין? דו זאגסט מיר איך זאל דאווענען? נאכאמאל, איין מינוט, נאכאמאל. איך האב דיר עפעס געזאגט? איך האב דיר עפעס געשלעפט? איך האב דיר עפעס געטראגט? איך וויל גיין דאווענען אין די שול. דו ביסט מיין באלעבאס? סאו וואס איז די שכל העולם? וואס? נישט גט. געב איר א גט און אלעס וועט זיין מסודר. קען מען געבן איינער זאגט פאר א צווייטן א חבר זאגט פאר גט דיך, זאג דיר ווער פטור פון און אלעס וועט זיין מסודר און אלעס גייט זיין מסודר. מסודר. מוהרא"ש זאגט ניין, דאווען נישט אין היכל הקודש. דאווען נישט אין היכל הקודש. גארנישט. וואס הייסט זי איז נישט גערעכט? זי איז טאקע נישט גערעכט. דא קומט נישט אריין ווער ס'איז גערעכט, דא קומט נישט אריין ווער ס'איז קלוג, דא קומט נישט אריין גארנישט, דא קומט אריין איין זאך, איך דארף לעבן מיט איר, אכטונג געבן מיינע קינדער זאלן האבן א טאטע מאמע וואס האבן זיך ליב. דאס האט מוהרא"ש אונז געלערנט. דאס האט מוהרא"ש אונז געלערנט. נישט קיין חילוק וואס זי טוט, נישט קיין חילוק וואס ס'גייט פאר. און די זעלבע זאך איך וויל זאגן, איך האב פריער זייער שארף, איך האב זייער שארף גערעדט וועגן וועגן לאזן וואקסן האר, ווייל איך וויל, איך וויל כאטשיג די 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 אינגעלייט זאלן כאטשיג, וואס בעט איך דעם אייבערשטן, בעט דעם אייבערשטן אויף דעם, בעט דעם אייבערשטן, רבונו של עולם, איך וויל, איך וויל, איך וויל האבן א, איך וויל האבן א א ריינע שטוב, איך וויל נישט האבן קיין צרות אין שטוב, אבער אז ס'גייט אריין א רוח רעה, אז ס'גייט אריין, די אייבערשטער זאל אפהיטן, א רוח רעה אין דיין ווייב, און זי זאגט געענדיגט, אינגעלייט קומען זאגן, ס'איז געווען אפאר יאר וואס זי האט זיך געשוירן, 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 פלוצלינג, זי האט געטראפן עפעס א סופארט גרופ, און די סופארט גרופ האט איר געזאגט וואס הייסט? דו דארפסט קודם וואטשן אויף דיר. בקיצור, מען רעדט אין די גאס, און שוין, זי קומט מיט האר און אינגעלייט וויינען, וואס טו איך דא? קענסט נישט טשעפענען, קענסט גארנישט זאגען, דארפסט נישט זיין קיין ליגנער, דארפסט נישט יעצט זאגן ס'איז זייער שיין דיין האר, חוץ אז דו ווילסט עס, קענסטו זאגן ס'איז זייער שיין, אויב דו ווילסט עס נישט, און נישט, דו דארפסט נישט האלטן, דו דארפסט נישט האלטן ווי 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 איר טערעפיסט האלט, דו דארפסט נישט האלטן ווי איר סופארט גרופ האלט, אבער איך טשעפע דיך נישט. איך טשעפע דיך נישט, ביי מיר ביסטו זייער וואויל, ביי מיר ביסטו זייער חשוב, אלעס צו האלטן די שטוב, אלעס צו האלטן די שטוב, דו האסט קינדער, דו דארפסט טראכטן פון דיינע קינדער, פרעגט מיר א אינגערמאן, סאו מיין גאנצע לעבן וועל איך ליידן וועגן מיינע קינדער? איך מיך אפגט'ן, אלעס וועט זיין מסודר, יא ווער קען עס אבער זאגן, איך גט זיך אפ, און אלעס וועט זיין מסודר, איך וועל יעצט ליידן פון איר, ווייל מיינע, ווייל איך האב קינדער? קודם כל וועסט דיך אפגט'ן, וועט אלעס זיין מסודר, הייבט זיך אן אזאנע צרות, הייבט זיך אן אזאנע צרות, ווי, ווער וועט דיך נעמען? ווער זאגט דו וועסט חתונה האבן? און די אייבערשטער העלפט דו האסט יא חתונה געטראפן א שידוך, ווער זאגט די צווייטע וועט זיין בעסער ווי דער ערשטער? דער צווייטער איז אינטערעסאנט, ער האט עפעס אין מיינד, ער האט שוין עפעס אין מיינד, ער האט געהערט זאגן אז דארט אין אפיס ארבעט עפעס א ווייבל א גרושה, ער האט עפעס אין מיינד, דאס איז אינטערעסאנט פאר דיר נאר ווילאנג דו קענסט עס נישט האבן, נאר ווילאנג דו קענסט עס נישט האבן איז עס אינטערעסאנט פאר דיר, ווייל אז דו האסט עס, אזוי זאגן זיי, אזוי זאגט מים גנובים ימתקו, א זאך וואס איז וואס מען קען נישט האבן טראכט מען. דארט איז דא עפעס א זיסקייט, דארט איז דא עפעס א געשמאקייט, דארט איז דא עפעס א זאך וואס איינמאל דו האסט עס, וואס דארף איך עס האבן? איינמאל דו האסט עס דארפסטו זיך אנהייבן ארבעטן ווייטער אויף דיינע מידות. איינמאל דו האסט דארפסטו אנהייבן ווייטער בעטן דעם אייבערשטן, רבונו של עולם העלף מיך, איך וויל זיין א ערליכע איד, רבונו של עולם איך וויל נישט נערוועז ווערן, רבונו של עולם וואס איז מיט מיר? מענטש ווערט נערוועז אינדערהיים, ער ווערט נערוועז, ממש פלוצלינג, ממש ער קען נישט אהיים גיין, ער ווערט נערוועז, טארסט נישט אהיים גיין, שטעל דיך אינדערויסן ביים טיר, רבונו של מאך א תפילה, רבונו של עולם העלף מיך, וואס ווער איך נערוועז? רבונו של עולם העלף מיך, רבונו של עולם איך קען נישט אהיים גיין, מאך א חיים, ברענג אביסל נשיאת חן, ברענג עפעס, עפעס, זאל זיין, לייג אריין אביסל, אייבערשטער לייגט אריין אביסל, אביסל השראת השכינה, איז דאך אזוי זיס, איז דאך אזוי גוט. חזל זאגן איש ואשה זכו שכינה שרויה ביניהם, אבער דאס איז נאר אז די שכינה איז דארט דעמאלטס איז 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 אז נישט נעמט ארויס די יוד קיי מ'נעמט ארויס דעם אייבערשטן ווערט א פייער, א פייער מיט א פייער, מ'קען זיך נישט ליידן, מ'ווערט נערוועז איינער דעם צווייטן און מ'האט נישט קיין כח איינער צום צווייטן, און וואס קען איך איר, וויאזוי קען איך פטור ווערן פון איר, וויאזוי קען איך פטור ווערן פון איר, וואס וויל זי פון מיר, וואס קאלט זי מיך, וואס רופט זי מיך. דו וועסט דיך גט'ן, ווער זאגט אז דו וועסט טרעפן א שידוך? ספק, נאכדעם ספק ספיקא וואס וועט זיין מיט די צווייטע, נאכדעם וועסטו האבן מיט דיינע קינדער וועלן וועלן גיין צו איר, ווייל זי איז נישט איר מאמע, זי איז נישט זייער מאמע, און זיי אירע קינדער, פשי וואס טוט זיך אפ, וואס מענטשן מאכן זיך מיט, אז מענטשן זאגן אם כן, אם כן למה זה. רבקה האט געזאגט, איך האב שוין, וואס האב איך אפילו געבעטן אויף דעם, וואס דארף איך עס האבן, אז אזא אזא צרות האב איך דא, מיינע קינדער, אירע קינדער, זיינע קינדער, וואלט נישט גוט געווען די ערשטע? א מענטש דארף טון אלע פעולות אין דער וועלט צו זען אז ס'זאל זיין שלום בית, אלע פעולות אין דער וועלט. און יעצט וויל איך רעדן אביסל פון הפצה, אז אונז דער אייבערשטער האט אונז געהאלפן, אז ברוך השם עס האט זיך אביסל געשטעלט מיין שטוב אין פלאץ, דער רבי האט מיר אביסל מסדר געווען די שטוב, און איך ווייס שוין אביסל וויאזוי מען קומט זיך אום, איך האב מיינע טולס, איך ווייס מען דארף קלינגען, מען דארף זיין שטיל, מען דארף אויסווארטן, מען דארף געבן א שמייכל, מען דארף געבן א גוט ווארט, מען דארף מען דארף ווארטן ס'וועט אריבערגיין, פארוואס זאל איך עס נישט גיין מיר פארגינען פאר א צווייטן? פארוואס זאל איך נישט נעמען א פעקל גליונות, א פעקל קונטרסים און גיין אין די כוללים? דו ווייסט וואס גייט איבער אויף כולל אינגעלייט? דו ווייסט די חזל זאגן אז די יצר הרע איז זיך מתגבר בכל יום, און אויף תלמידי חכמים ביותר. תלמידי חכמים ביותר, ווייסט וואס גייט אריבער אויף כולל אינגעלייט? ווייסט וואס גייט אריבער? זיצט מיט א חברותא, אבער ער האט מלא מלא פראבלעמען, מלא אנגעגעסנקייטן, ער ווייסט נישט וואס דארף מען טון, דארף מען אזוי טון, דארף מען אזוי טון, וויאזוי איז מען א ערליכע איד, איינער זאגט אים שייד דיך אפ, איינער זאגט אים ניין, איינער זאגט צוויי מאל א וואך, א צווייטער זאגט וואס האט מען, וואס דארף מען וויסן אזוי, א כולל אינגעלייט אין כולל, ער גייט פון איינעם צום צווייטן, יעצט האט ער געטראפן א נייע, א נייע משפיע, יענער יענער דאווענט צוויי שעה איינגעבויגן, הייבט ער זיך אן איינבייגן, יעצט האט ער געטראפן א צווייטן פלאץ, גייט ער אהין, יענער יענער פאטשט אזוי, פאטשט אויך אזוי, ווייס איך, ווייס, דו ווייסט נישט, האסט פארגעסן? געדענקסט כולל אינגעלייט? ער גייט יעצט איינער אריין קומען און ער גייט יעצט אויפווייזן פאר יעדן איינעם אז א שייטל איז ממש עבודה זרה, יעדער הערט אים אויס, מען קומט אהיים, אלע ווייבער דארפן פארברענען די שייטלעך, און נעקסטע מאל גייט נעקסטע כולל קומט איינער אריין און וועט ממש יעצט ווייזן אז די וואסער איז נישט קיין וואסער, איז בכלל מען דארף וויסן, אין כולל אינגעלייט, מען קומט אריין, א מענטש קומט, מען נעמט צאם די כולל און ער געבט א דרשה און ער רעדט און ער דערשרעקט, גיי אין די כוללים, נעם ספרים קונטרסים, און די ספרים קונטרסים אויף שלום בית. ספרים קונטרסים אויף שלום בית, דאס איז א יסוד היסודות. אנשטאטס די געבן אזא קונטרס מיט אזא קונטרס מיט אזא קונטרס מיט א חינוך קונטרס מיט א קינד, איינמאל ס'איז דא א שטוב, רוב פראבלעמען אוועקגעפאלן. רוב פראבלעמען אוועקגעפאלן. קינדער פון א געזונטע שטוב, פון א שטוב וואס וואס א געשמאקע שטוב, א געשמאקע שטוב. נישט א שטוב וואס מען געבט אלעס נאך, נישט א שטוב וואס מען טראגט די קינדער צו די לבנה און צו די זון. נישט דאס מיינט עס, נישט, אסאך מאל מען הערט די שיעורים טראכט מען אקעי סאו וויאזוי מאכט מען אזא געשמאקע שטוב, סאו איך גיי, איך גיי, איך האב דא א חתן, זאגט ער מיר ס'איז א נייע זאך איך דארף אהיים גיין צוויי וואכן פאר די חתונה, ווייל די טערעפיסט זאגט פאר די מאמע אז מען דארף צוטיילן די קינדער צוויי, הערסט א נייע זאך, נייע גלות, א נייע גלות, צוויי וואכן פאר די חתונה מוז מען צוטיילן די קינדער און מען מוז געבן. צייט פאר די קינד וואס גייט חתונה האבן. וואס זאל איך יעצט טון? איך זיץ אינדערהיים און מיין מאן ווייסט אויך נישט וואס צו טון, איז מיר, קוק אויף מיר, רעד צו מיר. לאז מיך צוריק אין ישיבה, לאז מיך גיין איינקויפן. ניין ניין ניין, קום אריין אין שטוב פאר צוויי וואכן און און מען גייט יעצט געבן צייט פאר דיך. וואס ווילסטו פון מיר? ווייסט דער טערעפיסט האט געזאגט צוויי וואכן דארף מען צוטיילן די קינדער און יא. די טערעפיסטן פירן די וועלט, זיי זענען די מנהיגי הדור. אה, מנהיגי הדור. איי, קענסט דיך אליינס נישט פירן. איי, האסט דאך אליינס נישט קיין אהנונג פון דיין לעבן צו זאגן. אבער קודם קען מען פארדרייען יענעם א קאפ, און ארויסקוועטשן אפאר דאלער פון יענעם. און מען גייט געבן צייט, מען גייט, מען גייט, מען גייט רעדן, וואס ווילסטו פון מיר? איך געהאט אמאל א בחור אין ישיבה, אוי האט ער גוט געזאגט, געווען א, געווען א פילער בחור פלעגט מוהרא"ש זאגן, אונז זאגן מיר גראב, מוהרא"ש פלעגט זאגן ער איז געווען א פילער, געווען א פילער, יארן צוריק אין ישיבה, זייער פיל, זייער פיל, און אין ישיבה, היינט איז שוין אביסל גרינגער דא פאר די בחורים, ווייל מען האט שוין פראגרעמס אין די שטאט, ס'איז שוין דא, מען מוז שוין געבן, די שטאט זאגט מען מוז טרינקען גרעיפ דזשוס צופרי, און מען מוז געבן א באר מיט א טענדזשערין מיט א קאפ מילך, בקיצור מען געבט שוין עפעס פאר די בחורים, אבער ווען מען גייט אין די ישיבה, פרעגן די אינגעלייט וואס האבן געלערנט דא, א גוטע טאג איז געווען א פעקל ברויט מיט אביסל פוטער, דאס איז שוין געווען א רייכע טאג, ס'איז גארנישט געווען. פרעג איך אים, טרעף איך אים אין קעמפ, אין קעמפ איז גארנישט געווען, וואס איז געווען אין קעמפ? און איך טרעף אים, איך פרעג אים, ביסט צופרידן אין ישיבה? א נייע בחור, ס'איז דאך א מחיה. זאג איך אים, כ'בין אין פול, ער שווימט אזוי אין פול, ער ליגט אין פול, פרעג איך אים, ביסט צופרידן פון די ישיבה? משה'לע, ביסט צופרידן פון ישיבה? ס'איז א מחיה. איך האב רחמנות אויף א מענטש, א מענטש, א דארע מענטש, אקעי, ער איז צופרידן מיט א שטיקל ברויט, ער דארף עסן. פרעג איך אים, אבער מען געבט, מען געבט דיך גארנישט דא אין ישיבה, פארוואס ביסט, ביסט נישט ברוגז אויף, ביסט נישט ברוגז אויף מיר אז ס'איז נישטא וואס צו עסן דא? זאגט ער מיר אזוי גוט, הרג'ע מיך נישט, און געב מיך נישט צו עסן. ס'איז מיר זייער גוט דא, איך קען קומען, איך קען גיין, איך קען דאווענען, איך קען לערנען, איך בין א בר נש, איך בין א מענטש, טאקע ס'פעלט מיר טאקע, איך האב נישט אזא אייער שפייז מיט לויזע אייער, מיט הארטע אייער, מיט אלע סארטן סיריעלס, איך דארף זוכן עפעס א עק פון א ברויט, שוין, איך האב געטראפן עפעס, שוין, די קאך איז יא אפן, נישט אפן, איך האב געטראפן עפעס, שוין. אבער הרג'ע מיך נישט, איך זאג עס לגבי קינדער, ער רעגט זיך אויף, פראסקעט אן דעם קינד, ער האט זיך נישט, ער האט זיך נישט געקענט, מארגן גייט ער זיי ארויסנעמען פאר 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 א טריפ, דער קינד לאכט פון דיר, הערסט? אקעי, ער קען באשטיין צו האבן א טריפ, ער קען באשטיין צו גיין אויף סווינגס, ער קען באשטיין צו גיין טאנצן אויף באליס, ער קען באשטיין צו גיין קוקן ווי א עראפלעין פארט, ער קען באשטיין צו זען די אלע זאכן, ער לאכט פון דיר, דו קענסט אים נישט פארגיטיגן מיט דעם, דו קענסט אים נישט פארגיטיגן מיט דעם, ס'וועט דיר גארנישט העלפן, שלאג נישט, וועסטו גארנישט דארפן טון, זאל אלעס זיין מסודר, הרג'ע נישט. ס'איז א שווערע ארבעט, ס'איז זייער א שווערע ארבעט, אבער מען ווייסט פארדעם אז דאס איז די ארבעט, און באלד קומט די נחת, איז עס גרינגער. ווארט אביסל, נאך אביסעלע מאכסטו א בר מצוה, און נאך אביסעלע מאכסטו חתונה, שוין דיין זון, וועסט האבן נחת פון אים. האסט שוין נחת פון אים, ער זיצט און לערנט. שוין, ער קומט אהיים און ער דרייט איבער און מען ציט זיך די האר איינער דעם צווייטן און מען שלאגט זיך און מען ציפט זיך און מען באקסט זיך און מען שטויסט זיך. א טאטע מאמע ווייסט וואס גייט פאר און יעדער מיינט אז עס איז נאר ביי זיי אינדערהיים ווייל מען זעט די שכן גייט ארויס אינדרויסן אזוי שיין שפאצירן מיט די קינדער און וויאזוי מאכן זיי עס און איך מאך עס נישט, וויאזוי מאכן זיי עס? מאך עס אויך נישט. זיי מאכן עס אויך נישט. און אויב דו זעסט די קינדער שטיין ארום די די עלטערן ביי א שמחה אזוי און זיי רירן זיך נישט האבן זיי געכאפט מכות פארדעם אדער נאכדעם אז זיי מוזן אזוי שטיין. ס'מוז אזוי זיין! ווייל קינדער קומען צו לויפן, קינדער קומען צו בורדענען. וואס האב איך, איך בין נישט אנגעקומען צום שיעור, ניין? וואס איז וואס בין איך אוועקגעפארן? איך הער נישט. סמך מם, די סמך מם, וואס? סמך מם האט זייער מורא, די סמך מם האט זייער מורא פון א שיינע שבת, פון א שיינע שבת טיש. דאס דאס סמך מם האט זייער מורא פון א שיינע שבת טיש, דארף מען זייער בעטן דעם אייבערשטן אויף דעם, און בעטן און פרובירן אלע מיני וועגן וויאזוי מען קען זיך פרייליך מאכן. מען דארף זינגען זמירות, אבער זינג אויך אידישע ניגונים מיט דיינע קינדער, מאך עס אינטערעסאנט פאר זיי. זייער חשוב צו זאגן תורות, אבער די זאגן פשעטלעך. וועלן די קינדער נעלם ווערן, די קינדער וועלן ארויסלויפן, עס רעדן מיט זיי, שמועסן מיט זיי. מעג שמועסן נייעס, מעג שמועסן נייעס, אבער זיי עס מקשר צו די שכל, דער רבי זאגט מען דארף יעדע זאך נעמען און און טראגן צום אייבערשטן, יא, מ'שמועסט נייעס, וואס איז די נייעס די וואך? נישט מיטגעהאלטן. נו די מאמעך, וואס די נייעס? הא? נישטא קיין נייעס? וואס די נייעס? ווייס איך נישט, הא? דערציילט א נייעס, און מען רעדט פון דעם, און נאך די מעשה פון תפילה, און נאך ווי גוט ס'איז צו זיין א איד. און שיינקייט פון שבת, און אייבערשטער העלפן.